وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمك وانصر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم على الحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat jamaah Masjid Ibrahim Majelis Taklim rahimahullah. Sajarene kita lanjutkan pengawasan kitab Nasaul Diniyah. Lagu rumiyin monggo syukur dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa wonten ing wekdal saat menika kita dipun paring Allah sehat lahir lan batin sehingga kita saged rawuh wonten ing mriki majelis mugi-mugi rawuhan kula lan sedaya pikantuk ilmu ingkang bermanfaat. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qawluhu alaihi salam lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu utawi wong mukmin al-qawiyyu kang kuat iku khairun luwih bagus wa ahabbu lan luwih den dimeni ilallahi maring Allah ta'ala mauluhur sapa Allah minal mu'mini ketimbang minal mu'mini dhaif ketimbang saking wong mukmin al-dhaif kang lemah. Fa fi kulli khairin atiku ing dalem saben-saben suwiji khairun utawi luwih bagus. Hadis niki memberikan satu informasi diri yang iman, tiyang mukmin ingkang kuat niku luwih baik lan luwih dipun cintai dening Allah tinimbang tiyang mukmin ingkang lemah. Ingkang dipun sebut mukmin ingkang lemah niki dos pundi? Napa lemah fisike, napa lemah pengetahuane, napa lemah finansiale. Ingkang disebut ingkang dipun maksud lemah niki inggih punika lemah nilai keimanan dumateng sampun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Sebab tiyang iman, tiyang ingkang gadhahi keyakinan ingkang kuat menghadapi berbagai macam masalah, menghadapi berbagai macam ujian, menghadapi berbagai macam tantangan, itu masih tetap berikhtiar, berkomitmen, terus pundi carane menghadapi berbagai macam tantangan dan rintangan. Menghadapi tantangan dan rintangan
jenengan ketika tiyang niku wau menghadapi tantangan yang rumit, tantangan yang sulit, itu masih tetap diajari, masih tetap ikhtiar zahir dan ikhtiar batin, dan menerima keputusan-keputusan saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai satu contoh, misalnya wonten tiyang ikhtiar, wonten tiyang ingkang berbisnis, baik itu bisnis pribadi maupun bisnis kerjasama. Secara teori, secara manajemen itu pun persyaratan-persyaratan itu pun dipenuhi. Kerjasama ini, poin-poin pun dipenuhi. Secara administrasi, ketika kerjasama di wau, wonten MOU-ne, wonten akte notaris pun dipenuhi. Secara manajemen, secara administrasi. Harapan kerjasama ini menghasilkan profit hasil yang optimal. Tetapi di tengah perjalanan maka ada kendala-kendala yang kendala itu tidak terpikirkan, akhirnya usaha itu gagal. Nah, bagi dia yang ingkang gadhe keyakinan yang kuat, tiyang niku boten nyalano rekan bisnis niku akan tetapi dia masih husnudzon kepada Allah, masih tetap tiyang niku mengevaluasi terhadap dirinya sendiri, itu termasuk takdir, ketentuan dari Allah yang harus diterima, yang harus dievaluasi, dan yang harus diperjuangkan. Itu sebagai satu contoh tiyang ingkang gadhahi keimanan yang kuat. Akan tetapi sebaliknya, ketika tiyang niku boten gadhahi iman yang kuat, ketika menghadapi satu tantangan kerjasama singkat kados niku wonten kendala, yang kendala ini wau boten terpikirkan secara logika, tidak bisa dipikirkan tapi terjadi. Akhirnya apa? Akhirnya nyalano rekan bisnis, akhirnya nyalano husnudzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dia terjadi mikirkan PDW susah, dan susahnya itu berkepanjangan, akhirnya merugikan kepada dirinya sendiri. Niki dasare napa? Dasare boten gadhahi iman yang kuat. Pramila niki wau dipun sebutaken inggih punika al-mu'minu qawiyyun khairun, al-mu'minu qawiyyun khairun wa habbu ila Allah Ta'ala minal mu'mini dhaif. Tiyang iman ingkang kuat dicintai oleh Allah dan lebih baik daripada yang iman yang lemah. Lemah nopo? Lemah nilai keyakinan. Terus pundi supados kula panjenengan niku gadhahi iman niki semakin dari semakin kuat, boten semakin dari semakin menurun. Ya. Semakin dari semakin kuat, boten semakin dari semakin menurun. Antara lain inggih punika membaca Al-Qur'an. Baik Al-Qur'an
pemahaman secara teks Al-Quran 30 juz niku maupun membaca Al-Quran fenomena alam, fenomena sosial, fenomena diri nopo sing panjenengan tinggal itu termasuk ayat-ayat kauniyah yang harus ditelaah, yang harus dibaca. Ketika membaca Al-Quran bukan hanya sekedar membaca, bukan hanya sekedar membaca, tetapi membaca ini ku dawatul Quran ditadabburi makna. Harusnya baca Quran itu diangen-angen artinya, dimengerti artinya. Misalnya panjenengan maca Bismillahirrahmanirrahim, di artian bak niku napa Bismillah kelawan nyebut asmane Allah, berarti panjenengan kula niku kedah ngerti Allah niku Al-Khaliq. Allah niku sing nyiptakan kita, menciptakan seluruh napa ingkang wonten ing dunya niki. Niku jenengan kula niku. Terus Allah niku napa? Allah niku memberikan kebutuhan-kebutuhan ingkang dipun butuhaken manungsa zahir batin. Di samping Allah niku sing dadosaken kita, di samping Allah niku sing ndukungi kebutuhan manusia, kebutuhan jasmani dan kebutuhan rohani, kebutuhan nopo ki mawon. Niku mulai dari kebutuhan yang terkecil sampai kebutuhan yang terbesar niku Allah. Berarti napa? Berarti ketika kula maca bismillah berarti eling Allah. Berarti eling bahwa Allah niku sing nyukani segala macam kebutuhan manusia, sing manusia ketika ngitung boten saged karena nikmat ingkang dipun paringaken manusia watasa. Direnungkan berarti napa kita kedah mensyukuri kenikmatan-kenikmatan zahir dan kenikmatan batin. Niku masih tetap masih membaca bismillah kelawan nyebut asmane Allah nek direnungkan berjam-jam. Nek kula renungkan berjam-jam sehingga gerakan kita Allah, sehingga kita saged ngrungokaken Allah, kita saged ningali Allah, kita saged bergerak Allah, saged lungguh Allah, semuanya Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dadosé ketika dia niku masih membaca bismillah niku nambah keimanan. Sehingga diuji sabar. Sabar dalam arti ikhtiar. Mboten sabar meneng ae mboten. Sabar niku ikhtiar. Ketika diuji oleh Allah sakit, ya ikhtiar. Sabar niku ikhtiar, kecuali nek panjenengan kuat, misalnya diuji sakit, meneng ae, gak ikhtiar, dokter gak ikhtiar, macam-macam meneng, boten apa-apa. Sesuai kalian kekuatan panjenengan. Nek panjenengan kuat, meneng mendel introspeksi diri, boten apa. Tapi nek boten kuat, ikhtiar sesuai dengan nopo, sesuai dengan tuntunan yang telah ditentukan rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan harusnya meningkatkan iman dengan membaca Al-Quran. Mulai bismillah. Ini kita sih bismillah dan jadikan kula merenungkan, menambah nilai imannya. Di samping kula panjenengan sedaya membaca ayat-ayat Allah Al-Qur'an mulai dari alif lam mim sampai terakhir. Atau terus Imam
Syafi'i. Ya kan? Seandainya Al-Quran itu boten turun 30 juz, hanya turun surat Wal Asri, itu terus Imam Syafi'i. Tapi menungso itu gelem praktekno, ya, gelem praktekno intisari dari surat Wal Asri, maka yang itu sakit mencapai kesuksesan dunia dan ukhra. Seandainya itu menurut Imam Syafi'i. Ingkang salajengipun inggih punika meningkatkan nilai-nilai keimanan di samping membaca Al-Qur'an, bukan hanya sekedar membaca, tilawatul Qur'an bitadabburil ma'ani. Membaca Al-Qur'an dimengerti, direnungkan, diayati dan dipraktekkan. Ya. Di sini Al-Quran dipraktekno. Misalnya juga wau bismillah diterusno. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan yang asmane Allah, sifatnya Allah Ar-Rahman. Kang ngekeki welas gede-gedene welas teng menungso teng sinten kemawon. Baik niku tiyang ingkang iman lan boten iman dipun paringi kasih Allah. Tentu saja Allah boten hitung-hitungan. Nah, terus sebaliknya sebaliknya kita ini dikengken gadai kasih sayang. Dikengken gadai kasih sayang dumateng sesami tiyang, sesami manungsa, sesami tumbuh-tumbuhan, sesami karyawan, sesami lingkungan, sesami nopo mawon menteladani sifat Allah. Sapa wong sing mencintai sesami tiyang maupun Allah mencintai yang ingkang nyintai tiyang. Itu membaca Al-Quran. Ingkang selanjutnya napa membaca di samping ayat-ayat kauniyah ingkang berupa Al-Quran, membaca ayat-ayat kauniyah tanda-tanda kebesaran. Napa tanda-tanda kebesaran? Kata ya dengan ningali awake dhewe tanda-tanda kebesaran. Contohnya napa? Ketika panjenengan badhe tilem, ya, semerap, ya, badhe tilem semerap, langsung sakit itu. Ruh yang keluar itu terus putih boten semerap, ruh dikembalikan oleh Allah. Terus bunyi kula boten semerap, tilem boten semerap, langsung tangi mawon. Iku nek dipikirno saged nambah keyakinan. Pramila ketika tiyang niku ngelilir tangi donga kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahya ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah. Ahya ba'dama amatana, dihidupkan setelah dimatikan, ditangekno setelah dibunuh. Adiku nek kula panjenengan gelem mikir-mikir akan menambah nilai keyakinan. Dadosen pikiran, tafakur, tafakur niku termasuk mutiara, salah satu mutiara ingkang dipun paringan Allah dumateng kita. Niku berpikir. Olehne orang hadis berpikir satu saat nilainya lebih tinggi daripada ibadah sunnah satu hari. Mikir sing apa nih? Ya mikir kekuasaan Allah yang menimbulkan nilai kesadaran. Ya dengan mikir, oh iya, ya, menungso niku ketika tilem boten semerap prosesi, ketika tangi boten semerap prosesi, dipikir. Akhirnya nopo? Akhirnya kesimpulannya betapa kekuasaan Allah yang sangat luar biasa. Ada
wis ngerti Allah kekuasaan yang luar biasa, mempunyai satu keyakinan yang tinggi yang terpendam di dalam hati seseorang, ya, akhirnya memotivasi dumateng tiyang niku muncul kesadaran, muncul nilai-nilai kasih sayang, muncul nilai-nilai kedermawanan, muncul nilai-nilai perdamaian, muncul nilai-nilai kerjasama dan sebagainya. Itu mikir titik tapi wonten perubahan. Berarti napa berarti napa sing kula panjenengan ningali niki termasuk kudu diwaca. Di samping maca Al-Qur'an dibanding maca Al-Qur'an. Jadi tiyang mukmin yang kuat niku lebih dicintai dan lebih afdol dicintai oleh Allah daripada mukmin yang lemah. Terus pun ini mukmin yang lemah ini lemah nilai-nilai akidahnya. Nek lemah nilai-nilai keyakinannya diuji sedih, akhirnya mengarah kepada frustasi. Diuji Allah frustasi, nyala merah. Ya opo aku ini jaluk wis suwe tak ewang ngene kok durung dikeki ya. Padahal Allah setiap doa niku pasti dikabulkan. Mboten enten doa sing ditolak, udhuni astajib lakum. Jaluk marang aku terus ya Allah pasti akan aku kabulkan. Tapi wonten sing donga langsung dikabulno, wonten sing donga langsung nanti, wonten sing donga dialihkan terhadap satu masalah. Contoh yang bari tuku mobil, akhirnya betul siap dialihkan selamat donga niku yang seharusnya dikabulkan, tapi dialihkan dia ini diberi keselamatan. Gak sido kecelakaan, gak sido terjadi satu sing boten senengake karo itu termasuk donga ingkang dipun alihkan sesuatu yang berbahaya menjadi keselamatan. Jadi intinya udhuni astajib lakum, donga marang aku terus Allah pasti akan aku kabulkan. Wa fi kulli khairin, di antara dua tiang niku sing siji imane kuat, sing siji imane boten kuat, tapi kali-kali tiang niku wonten kesaenan. Napa wonten kesaenan? Sebab tiang niku tasih gadhahi iman. Sing siji imane kuat ya afdol ya apik, sing siji nilaine imane boten kuat tapi sing duwe iman. Fa'akhris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la tajis fa in ghalabaka amrun faqul qadarullah. Fa'akhris monggo nemen-nemen ana sira alama ing atase barang yang fa'uka, alama ing atase barang yang fa'uka kang manfaati apa maka ing sira wasta'in lan dikuno pitulung sira billahi maring Allah. Dadose kita niki dikengken fa'akhris, semangatlah. Dikengken semangat. Boten kantuk hidup niki lemah. Boten kantuk hidup niku alas-alasan. Boten kantuk hidup niku males, boten kantuk. Sing semangat. Fa'akhris. Alama yanfa'uka wasta'in billah. Bersemangatlah terhadap apa yang memberi manfaat kepada kamu. Jika semangat, boten kantuk boten semangat. Napa manfaat yang memberi manfaat kepada panjenengan? Ada. Ojo selawat ini memberikan manfaat.
Nek wis ngerti maca selawat itu memberikan manfaat, bagaimana sikap kita? Sing semangat maca. Ya, pocoan selawat itu menurut Ibnu Al-Mubarak niki sering kula sampeaken, sapa wong sing maca selawat 1000 nek jenengan praktekno paling 15 menit sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad asbeh umat puter ing sedoso niku jumlahe 1000. Niku janjine terus pundi, janjine kesulitan menjadi mudah. Ya. Kesulitan menjadi mudah, sakit menjadi sehat. Dan dijamin tiang itu boten fakir. Dijamin tiang itu pikantuk rezeki, baik rezeki berupa kesehatan, rezeki berupa finansial, rezeki berupa lindung. Ada wis ngerti ngoten itu semangat. Kudu semangat nopo? Dipraktekno maca selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Nunggu 15 menit saya nek wis terbiasa 10 menit, nek wis terbiasa 5 menit. Saya ada tiang yang mau ngerti manfaat dan kegunaannya, boten dilewatkan, gak disia-siakan waktu ini. Al-waktu kasif illam taqtab qata'an. Waktu bagaikan pedang. Sapa sing tidak bisa menggunakan pedang maka akan terputus dengan pedang itu. Artinya nopo? Artinya waktu itu sangat berharga. Waktu itu sangat berharga. Wal asri innal insana lafi khusrin, demi masa manusia akan rugi. Kenapa? Karena waktu akan dituntang di titik Allah. Terus materi kalau ini umurnya ditakoni. Ya kan? La tazulu qadam abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba'i sori. An umrika idza tentang umurmu untuk apa dia gunakan. Wa an sababaka idza ma'ablah, tentang masa mudamu untuk apa ia lewatkan. Nah, niki waktu umur dipundang berarti dening Allah. Sehingga nopo sehingga setiap detik, setiap saat terus di waktu niku berharga. Makanya tiang torekot baik itu torekot apa, saya saliliyah, kasabandiyah, qadariyah, tijaniyah, macam-macam, memanfaatkan bahwa supaya setiap detik, setiap hembusan nafas niku bernilai ibadah. Maka diiringi dengan zikir, wonten sing jenenge zikir sirri dalam hati Allah. Wonten sing jenenge zikir jane biasa la ilaha illallah. Wonten sing jenenge zikir hifdzul anfas, melindungi nafas Allah atau min Allah. Ane boten latihan nggih boten saged. Nek boten berlatih boten saged. Metune nafas Allah, melbune nafas Allah, melbune hu, domir hu Allah, meluat Allah, hu Allah. Ini kita dilatih. Nek wis dilatih, terbiasa, setiap detik, setiap hembusan nafas, setiap detak jantung bernilai tinggi, bernilai ibadah. Sehingga waktu ini dinilai berharga, waktu ini boten tersia-sia. Fakhris ala ma yanfa'uka, bersemangatlah terhadap apa yang memberikan manfaat kepada kamu. Niku wae maca selawat semangat. Sebabnya memberi manfaat. Baik manfaat terkabulnya doa maupun manfaat lintu-lintu.
Mas Quran juga manfaat nika wau. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Ketika Al-Qur'an dibaca, zadatuhum imanan. Imane Allah. Sebabnya maca Quran ini direnungkan, diangan-angan, setelah diangan-angan, direnungkan, dipraktekkan. Fakhris alama yang fauka, bersemangatlah terhadap sesuatu yang memberikan manfaat kepada nopo mako jamaah manfaat. Kudu berangkat, bukan berangkat. Nopo memberi manfaat. Sholat berjamaah 27 derajat pasti diterima. Nek imame ka ikhlas, makmume. Nek makmume ka ikhlas, imame ka ikhlas, ditelok gerakannya. Sama-sama akhirnya diterima oleh Allah. Sholat berjamaah memberikan satu manfaat yang luar biasa. Ya. Ada nilai-nilai kepemimpinan. Ono sing dadi imam, ono sing dadi makmum. Imam, ya, di depan, makmum di belakang, mengikuti petunjuk imam. Itu manajemen kepemimpinan. Berarti sing dipimpin harus nurut sama sing mimpin. Jadi kumata sangat. Sehingga napa sehingga nek wis ngerti bahwa sholat berjamaah memberikan satu manfaat yang sangat banyak sekali, kita itu semangat. Mumpung urip, mumpung tak kesan, mumpung diberi semangat. Nek wis mati, itu sakit. Maca selawat semangat, zikir semangat, maca Al-Qur'an semangat, jamaah semangat. Ya. Nulung dumateng tiyang itu nggih semangat. Silaturahmi nggih semangat. Napa kemawon sing memberikan satu manfaat itu kedah diimbangi dengan semangat. Imal di dunia ka'annaka ta'ishu abadan wa amal li akhirika ka'annaka ta'mudu. Berbuatlah untuk duniamu seakan-akan hidup selawase. Berbuatlah untuk akhiratmu ketika sholat seakan-akan nanti mati. Nah, itu motivasi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk umatnya. Di samping itu wasta'inillah, di samping semangat terhadap apa perbuatan yang memberi manfaat dumateng kita, ingkang salajengipun aja lali wasta'in billah, nyuwun pertolongan dumateng Allah. Kita saged ngadeg karena Allah. Kita sakit lenggah karena Allah. Kita sakit beraktivitas karena Allah, sedaya karena Allah. Nyuwun pertolongan kepada Allah, artinya setiap kita melaksanakan satu aktivitas dungo kepada Allah. Ya. 24 jam kula panjenengan nyuwun kepada Allah. Ketika kula panjenengan salat niku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya dumateng panjenengan kula ibadah. Lan hanya dumateng panjenengan kula nyuwun pertolongan. Ya. Ping 17 kali 24 jam. Terus dilanjutno ihdinas siratal mustaqim, ihdinah. Ya nyuwun tunjuk kepada Allah. Berikan petunjuk kepada kami. Petunjuk apa? Dalan sing sae. Dalan sing gampang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, dalan sing dilumno Allah dumateng tiyang-tiyang ingkang kepangkat tiyang lalu minasyuhada minan nabi wal ulama wasyuhada
Ya. Nikmat-nikmat ingkang dipun beriaken dumateng para nabi, para syuhada, para tiyang-tiyang saleh. Nah niku 24 jam kula panjenengan nyuwun pertolongan kepada Allah. Kate berangkat donga bismillahirrahmanirrahim ala Allah la haula wala quwata illa billah. Itu badhe dilem donga. Badhe dahar donga. Badhe napa kemawon donga menunjukkan menungso niki lemah, al-insan dhaif. Bahwa menunjukkan Allah itu Maha Kuasa dan Maha segala-galanya. Donga pasta'in. Wala tujis wa in ghalabaka amrun faqul qaddarallah. Wala tujis lan ojo apes sira. Fa in ghalabaka mongko lamun melindih sira, saking sira amrun apa amrun perkara. Faqul mongko lamun ucap sira qaddarallah wis takdire Allah. Wala tujis ojo lemah. Gitu. Ketika diuji dening Allah. Wala tujis fa'in alaika fa'in ghalaba amrun. Lan ojo putus asa. Lan ojo istilahnya lemah, putus asa ketika diuji oleh Allah. Ketika diuji Allah masih tetap semangat dan mohon pertolongan kepada Allah. Ketika diuji oleh Allah niku mohon pertolongan ini Allah. Maka mugi-mugi kados sampeyan mugi tambah rahmat. Amin.